Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan High Tech. Kali ini kita kedatangan laptop A407 series ya. Kalau yang kita pegang saat ini adalah yang Intel Celeron N4000 ya, dimana itu bawaannya adalah RAM-nya 4 GB dan harddisknya kalau nggak salah 1 tera. Nah, ini kita akan upgrade SSD ya. Langsung aja kita lepas semua baut-baut yang ada di cover belakang ini. Ini baut-bautnya sama, jadi kita jadikan satu juga nggak apa-apa. Jadi untuk seri laptop ini masih ada slot kosong ya untuk NVMe. Nanti rencananya akan kita dual, jadi kita pasang SSD NVMe dan harddisknya masih juga kepasang. Rencananya nanti yang akan dijadikan sistem adalah tentunya yang SSD ya, karena kalau kita pasang SSD dan SSD-nya nggak dijadikan sistem itu sama aja ya, nggak percuma. Jadi seperti biasa kalau setelah pasang SSD-nya nanti harus wajib diinstal ulang. Untuk Windows dan aplikasinya nanti kita kasih di SSD, jadi SSD khusus buat menjalankan Windows dan aplikasi lainnya, dan harddisknya nanti kita jadikan tempat buat save data-data maupun file-file kita. Nah, ini udah terlepas semua bautnya ya, covernya juga udah kebuka. Nah, ini top case-nya udah kebuka, tinggal kita lepas. Itu ada 2 soket ya, soket mousepad sama soket untuk keyboardnya. Nah, ini kita lepas dulu top case-nya. Nah, ini udah terlepas ya teman-teman. Nah, bisa kita lihat itu adalah tempat untuk SSD NVMe-nya ya, di dekat dengan kipas. Jadi dekat dengan kipas. Nah, kita siapkan SSD NVMe-nya. Jadi kalian harus itu ya, perhatikan lubangnya ya teman-teman, jangan sampai keliru. Tapi biasanya itu udah kayak disesuaikan ya lubang SSD-nya. Nah, ini terbalik ini ya, harusnya seperti ini. Nah, dibalik seperti ini. Oke, kalau sudah dipastikan masuk ke dalam slotnya, langsung kita baut ya. Kita baut. Nah, setelah baut terpasang, langsung kita pasang lagi top case-nya. Di situ ada 2 soket yang buat keyboard sama yang buat mousepad. Jadi prosesnya sangat mudah sekali ya teman-teman, tinggal kita angkat top case-nya itu aja, udah langsung bisa kita buat pasang SSD-nya tanpa harus membongkar total semua laptopnya ya. Tapi setelah SSD terpasang, kita harus install ulang Windows dan aplikasinya lagi dari awal. Nah, ini kita proses pasang soket keyboard dan mouse-nya dan mousepad-nya. Nah, kita pastikan semua udah
rapi, udah nggak ada yang renggang. Nah, kita pastikan semuanya. Oke, kalau udah dipastikan tidak ada yang renggang, langsung kita pasang kembali baut-bautnya ya teman-teman. Ini sangat mudah sekali ya untuk penambahan SSD NVMe di laptop A407 Asus ini. Untuk SSD-nya yang aku pasang ini kapasitasnya 128 GB, dan ini udah cukup banget ya. Udah cukup banget kalau mau dijadikan sistem. Kalian bisa beli online untuk SSD-nya. Untuk rata-rata SSD NVMe ini warantinya cukup lama ya kalau online. Kalau kita beli maksudnya, dan kalau beli online ya pastikan sebelum unboxing itu kalian harus videoin dulu proses unboxingnya, untuk berjaga-jaga apabila setelah dipasang itu SSD-nya tidak terbaca oleh laptopnya. Nah, ini kita pasang semua bautnya. Kita cek-cek lagi ya, cek-cek semua dulu. Nah, setelah cek-cek oke, langsung kita coba nyalakan dan langsung kita masuk ke BIOS untuk langsung kita install ulang. Oke, sekian dari kita, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum.